Ön takım durumundan ses geliyor. Ses. Şimdi ön takım. Arkadaşlar, İsa Aslan ben ustanız. Ön takımda çıkmış arabanın takım yapılmış. Yeni yapılmış fakat rotayarı da yapılmış. Birkaç gündür kullanıyormuş. Sesler yapıyor. Ses geliyor arkadaşlar ön takımdan. Önden arkadan alttan ses geldiğini söyledi ustamız. Müşterimiz pardon. Şimdi arkadaşlar ben ustamız İsa Aslan. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ses yapan önemli bir konu. Ön takımdan çıktıktan sonra bazı civatalar gevşek kalmış arkadaşlar. Şu bak. Bakın arkadaşlar. Yani ses de yapıyor. Ses de yapıyor. Aynı şekilde burası da gevşek. Ses yapıyordu. Şimdi bu evet eksikleri arkadaşlar biz böyle detaylı bakıp tespit edip ne unutulmuş ne eksik kalmışsa buluyoruz. Evet, vaktimiz zamanımız varsa elimizden geliyorsa sıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu sıkacağız arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar yani bunları tamircinin sıkması yapması gerekir. Ama bizim alışverişlerimizi falan bu arkadaş getirdiği için biz müşterimizin işini kendimiz yapalım diyoruz. Tamirci yoğun herhalde ve de bir şey görememiş, bir şey bulamamış. Ses yapacak, gevşek olacak bir şey göremedim demiş. Buradan selam olsun kendisine. Evet, şimdi arkadaşlar burasını tabii ben biraz daha fazla az önce sıktım yarısını. Ondan sonra kayda başladım. Çok gevşekti. Şimdi arkadaşlar yani çok fazla gevşeklik vardı. Bu tabii ses yapıyor arkadaşlar. Ses yapıyor. Bunun gevşek olmaması lazım. Şimdi arkadaşlar ön takımda arıza tespitine biz ücretli bakıyoruz. Yani bir şeyler çıksın çıkmasın. Mesela böyle bir şey de olabilir arkadaşlar. İşte mesela böyle bir arıza tespiti yapıyoruz. Eğer kolay sıkılan bir şeyse, olabilecek bir şeyse yapıyoruz bunu. Arkadaşlar 50 lira ücret alıyoruz. Ücretsiz değil arkadaşlar bakmak. Çünkü bizim zamanımızı alıyor. Yani dükkanı meşgul ediyor. Efendime söyleyeyim bir uğraşma. Mesela biz bunu arayana kadar bir 15 dakika uğraştık biz bundan. İçeri alması, araması. En sonunda bulduktan sonra da bunu siz değerli izleyicilerimize gösterelim. Bilgileri olsun istedik. Yani araba ön takımından mesela sıfır yapıldığı halde amortisörler değişmiş. Mesela görüyorsunuz amortisörler değişmiş. Akıslar değişmiş. Akış değişmiş. Salınacak rotil değişmiş arkadaşlar. Pırıl pırıl parlıyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Bunlar yeni yapılmış. Peki yeni yapılmış da bu niye gevşek? Arkadaşlar unutulmuş olabilir işte. Yani başka bir şeyler de olabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar
Şunu görüyorsunuz. Görüyorsunuz şimdi arkadaşlar boşluk durumlarını ve civata tamamen boşta. Bu tabi dablumbazı filan tutuyor. Yani dablumbaz ve şu parçaları tutuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu sıkmaya devam edeceğim. Başka da bir gevşek bir şey var mı? İyicene gözden geçireceğim. Yani muhtemelen böyle. Bunun için tekrar bir rot ayarı gerekmez. Ön takım komple rot filan sökülmezse. Rot filan sökülürse tekrar bir rot ayarına girmesi gerekir. Şimdi arkadaşlar, siz lütfen kanalımıza arkadaşlar abone olun. Beğenin, paylaşın arkadaşlar. Evet, görüşmek dileğiyle. Ben ustanız İsa Aslan. Müsait olduğunuzda bize işte bu tür işleriniz için gelebilirsiniz arkadaşlar. Rot ayarı, balans ayarı, direksiyon açı sensörü sıfırlama, ön takım arıza tespiti kontrolü, ön takımdan ses geliyorsa nereden geliyor filan. Her şey ücretli bakıyoruz arkadaşlar. Lastik sorularınızı lütfen ebatınızı yazarak bize yollayın arkadaşlar. Sanal iletişimden, WhatsApp'tan filan yazın. Mail, sosyal paylaşım yazın arkadaşlar. Mutlaka cevap veriyoruz. Ebatınızı yazın. Ebatsız cevap veremeyiz arkadaşlar. Ebatınızı yazın. Adetinizi yazın. Detaylı bilgi verin. Yazın. Biz de yardımcı olalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu sıkmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kaydı kapatıyorum. Kayıt uzun sürmesin diye. Kaydı kapatıp tamamen sıkacağım o gevşek civataları. Abi ses durumu nasıl oldu? Ses kesildi mi abi? Şu anda iyi abi. Düzeldi mi abi? Evet. Tamam abi, civataları sıktık. Mesele düzelmiştir. Bir dakika abi. Şöyle. Evet. Abimizin işini hallettik. Bir dakika şöyle yapayım abi. Tamam. Oldu abi. Bir sıkıntı olursa gelirsin. Şu an için ses vesaire kalmadı. Tamam abi. YouTube kanalımıza bak abi. 7'liğe sor. Tamam mı abi? Eyvallah. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben ustanız İsa Aslan. Faydalı bilgilerimizin önerilmesi için abone olun, beğenin arkadaşlar. Diğer videolarıma bakın. Yeni videolara çalışıyorum. Bildirim zilini açın.